cas? Noj pais rau mov noj na. Ua ib hnub tsam no, cov me phooj ywg nyob saum huab cua no na, nej thiaj pom ces los nrog peb noj ua ke na. Peb maj npaj ib hnub no ces rau mov na, pib rau mov na. Ntxim qab tiag tiag na. Rau kiag rau nrad na. Peb noj ua ke na cov phooj ywg na, maj npaj ib hnub no ces tsam no zaub mov siav tag ces peb noj mov na. Tsam no ces los dhau kees na. Cov no yog kees nqaij nyuj hau na. Peb twb rau mov tag li no na cov phooj ywg na. Peb rau tag no ces peb yuav los noj mov na. Peb rau mov ua ke os cov phooj ywg. Neeg coob kawg na, hnub no neeg coob tshaj plaws na. Neeg coob coob na, peb rau ob lub rooj na. Rau ob lub rooj no ces peb cov qhua coob coob rau ob lub no na, tab tom rau lub sab tom no thiab. Rau sab tom no thiab ces peb yuav noj mov na cov phooj ywg. Ntxim qab tshaj plaws na, cov zaub mov ntxim qab tshaj plaws na, nrog peb noj ua ke. Los na, los nrog peb noj mov ua ke os. Tam sim no ces peb los noj thiab na cov phooj ywg na. Coob tshaj plaws na, neeg coob tshaj plaws li os. Khwv khwv ua ib hnub no ces lig lig qhov tau noj no xwb na. Ces nrog peb noj ua ke os cov phooj ywg. Nrog peb noj ua ke na. Ntxim qab tshaj plaws li os, ntxim qab tiag tiag na. Nrog peb noj ua ke na. Khwv khwv ib hnub no ces sab tshaj plaws na. Peb ua lab cov no ces peb noj ua ke na. Ntxim qab kawg nkaus li. Ntxim qab tiag tiag na, ces no kees, kees na. Tab tom los tsheb plig, tab tom tsheb plig ces yuav npaj kis tes na cov phooj ywg na. Hnub no ces tus niam tij nkawd muab ib tug tsiaj los hu ob tug laus plig no ces peb tuaj koom lawv ib hnub no sab kawg nkaus na. Tab tom tsheb plig tag ces mam kis tes no na. Twb rau mov rau cov poj niam noj ntej ces noj mov tag ces mam los kis tes no na. Lawv tab tom tsheb plig ces yuav npaj kis tes no na cov phooj ywg na. Ua ces ho pab kom like kom share rau wb thiab pab nias tim tes rau wb na. Tab tom kis tes na cov phooj ywg na. Tab tom los kis tes. Neeg coob kawg na, neeg coob tshaj plaws na. Hnub no ces cov neeg tsis tau pem liaj pem teb ces neeg coob coob kawg nkaus li os. Coob coob ces sawv daws los kis tes ib leeg txoj hlua rau nkawd ob tug laus no na. Kis tes rau nkawd ob tug laus. Neeg coob tshaj plaws na cov phooj ywg na. Coob tshaj plaws li. Hnub no ces cov neeg kuj nyob tsis coob ces sawv daws poob coob tshaj plaws. Saib seb peb ho pw tes tau li cas rau li cas na cov phooj ywg sawv daws na. Txawm hais tias muab yees tau li cas los rau kuv thiab os, nej ho pab cov wb thiab pab like kom share, pab tiv tam cov phooj ywg na. Pab cov wb thiab os, cov phooj ywg sawv daws tsis pom qab dab tsi ces ib hnub nyob tsev zov me nyuam xwb. Tab tom Zoo.